Hello friend, jotono bahai tongbai kamno tongbai na hi khaklai nok jotono lamso te je tu juti prasa blog ko ang tini phungnai no ngor thai chuku muni amso to khlaiye ango amso to khlaina bagi thai chu rawi na haka chini na haka pason ni jaga hangkai jami thai chana haka tabo gas tui box sai sinai hangka o thai chu ra ko munda jangno ang lo rugui na hasinai Kamu ke kaham ke kluk kluk rugui na hasinai je muya sak kisa misa fena no khata ang khibi dikha please an video je nai tong nai dong no no bela bela ka hambai te je subscribe khai ja yarok subscribe khari rede kan video je soya sang nai tong di Antai cukup rumah ni ngai tangka ang tabuk abor taka diwa tui thanda diwa dek kutung no berai dir khatang ga daiti kesang na bagai kang ochini na haka ochini na ang tabuk mixer diwa powder khlai na hasinai iko maka powder khlai na haka asan an thai chukbo kesang kha hingka thai chuk ruk jang na ang teisa mixer diwa kepe khlai na hasinai niko mo hai kiye ta box sai dikha karai goro tago thai chuk peda khaina hamano obono ang karai ri dikha ang sakiliya tang gamogo ang kisa sa sana bagi khlai mase gamona haka chini powder or kicha kicha ke chini powder di disinai amso to khaipuru yak thagia kisa kolini matongo tang gai obo kesap maniba tola de nang thano hinai gatak gajami reseng ni jaga di wi sebina hasinai uthai chungni kaisa chiring bai katina plus amso to onek din tongo am dekhe rikhai Korani phaika thai chungni tui ran baikha emo haike subak de khai angai song na haka tang na haka piango thokufu riwoi obono yak bai kaham kaioi phanang na bai sinai thokufu no tabogo piango lukhlai ri baikha o amsot to no je tong kore wai sibino tharuk bai korot korot khai jotno rok prawi lukhlai na bai sinai iko tabuk mo hai keioi pehli na hasine obono tikhe jang diwoi ko mango kaham ke set khai na haka tabuk thang donga ang sachakao kisasa sanin bagi franani satung bangse kebrap saneisuk fran ke nang thangnai kanam sotto ready salni framan pore iko maike frana haka
hon belai bahagiयै hingkai tabung mo an motor khangdai na hasina ang te kunu yakung botol haike dol na halia ani tiffin box sikon sa ang oro dana bagai amtike charkona khai rai na harsinai please anam shotto khlaimani rok bahai ingjak baikha comment khlai sabai di nok jotono belai hambai an video choya sak nai tongmani bagai tujuni favorite dam shotto eko anam shotto ready mo tagang tiffin box e dawi fridge toni risinai hai notoni pan amna kunung ya jotono hambai an video naima bagai